Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la, Maurice à l'honneur. Noémie Alphonse finn fer enn nouvo rekor afrikin dan Gran Pri Mondial para-atletism dan Laswis. Sekter prive kapav swiv lexanp sekter piblik lor kantite madam ki okip bann post inportan dan bann konpagni. Se swe Premie Minis Pravind Jugnauth ki finn fer ouvertir konferans internasional bann fam sef dantrepriz mondial. Ranforsi bann relasion ek partenarya pou fasilit bann esanz komersial, bann investisman ek kooperasion ant Ghana ek Maurice. O Komiser Ghana ti rann enn vizit kourtwazi a Premie Minis yer. Bann difikilte ki bann operater morisien gagne pou al ver enn prodiksion vert ek dirab, de rapor finn rann piblik, kot koz osi lor bann rekomandasion. E deor, 11 ti baba inn mor yer swar kan dife inn pran dan enn lopital dan Senegal. Maurice à l'honneur, Noémie Alphonse finn fer enn nouvo rekor dan Gran Pri Mondial para-atletism. Li finn vinn nouvo rekor woman de Lafrik lor 200 met T54 e finn bat ansien rekor enn Nizerian. Se enn performans ki finn realize dan Laswis. E nou pou revinn inpe pli tar lor sa reportaz la. Premie Minis oule ki sekter prive swiv sekter piblik lor kantite madam ki okip bann post inportan dan bann konpagni. Pravind Jugnauth inn fer sa deklarasion la zordi gramatin dan Flic en Flac, kot li finn fer ouvertir konferans internasional bann fam sef dantrepriz mondial. Sef gouvernman dir ki plis ki 39 poursan bann madam okip bann plas responsabilite dan sekter piblik, alor ki dan prive, sif la li ba. Premie Minis inn redir so langazman pou ariv lobzektif devlopman dirab konsernan gender equality. Li finn osi donn lasirans ki so gouvernman pou propoz plis mezir pou ed bann PME e kominote biznes avek enn atansion partikilier pou bann madam. Sa lane la, tem Konferans Internasional bann Fam Sef Dantrepriz Mondial, li akse lor partisipasion bann madam antreprener dan tranzision ver enn lekonomi sirkiler. Prosedan a louvertir sa edision la, Premie Minis finn dir ki so gouvernman finn touzour evre an faver otonomizasion ekonomik bann madam. Pravind Jugnauth finn dan lafoule swete ki sekter prive li inspir li de sekter piblik an se ki konsern nonb bann madam ki okip bann pos inportan. Ladies and gentlemen, progress towards workplace gender equality in the public sector is remarkable in Mauritius. In 2020, the proportion of women in the most senior positions, senior chief executive, permanent secretary, deputy permanent secretary, director, manager, judge and magistrate, was 39.7%. By contrast, as per a recent study, only 5% of CEOs globally are women. In Mauritius, only 12% of working women were heads of business in 2020. There is a need to make a case for gender equality in the private sector. So it is my sincere wish that the percentage of women in CEO positions and the percentage of women-owned and managed enterprises increase in the near future. Premie Minis finn osi dir ki so gouvernman pe vinn delavan avek ankor plis bann mezir pou ed bann dimoun ki angaze dan lantreprenarya, sirtou bann madam. We are providing the necessary funding to SME Mauritius Limited to run various schemes for the benefit of SMEs. These support schemes relate to internal capability development, acquisition of new technologies and innovation, market access and competitiveness, as well as networking. About 60% of the beneficiaries of the schemes run by SME Mauritius Limited are women. Ladies and gentlemen, the whole world is being impacted by the Russia-Ukraine conflict. Freight cost, cost of raw materials, and commodity prices are rising, and supply chains are being severely disrupted on a global scale. We are in Mauritius holding consultations with all walks of society, including, of course, the business community, to fully understand their difficulties, challenges, and their needs, and take on board their proposals. This time again, we will come up with the appropriate measures to support SMEs and the business community, and hopefully bring the necessary relief to society. We are leveraging economic diplomacy to reach new markets and create new opportunities for the business community. We are party to various trade negotiations where trade barriers are being eliminated. Se trwaziem fwa ki Moris finn swazi pou fer Konferans Internasional de Fam Chef d'Entrepriz Mondial. Levennman la, organize par Lasosiasion Morisienn de Fam Chef d'Entrepriz, li osi lokazion pou bann partisipant de plis ki 120 pei pou etann zot rezo ek ainsi gagn plis vizibilite zot bann aktivite respektif. Minis Kalpana Koonjoo-Shah, so kote, inn anonse ki so minister inn gagn kolaborasion PNUD pou fer bann konsiltasion nasional pou enn oriantasion stratezik pou devlopman antreprenarya feminin dan Moris. Sa pou marke par signatir enn lakor kot Asosiasion Morisienn bann Fam Chef d'Entrepriz finn swazir pou reprezant COMESA, Federation of Women in Business dan Moris. Minis Kalpana Koonjoo-Shah finn pran laparol pandan sa konferans la. Li finn anonse ki biento so minister avek PNUD pou demar enn letid pou mie reponn a bann bezwin bann fam antreprener dan Moris. Letid ki nou pe fer, nou pe fer dan loptik pou nou kone se kwa la kontribision de lafam morisienn dan lekonomi, dan nou GDP, comme on appelle. E apartir de la, nou pou fer bann policy decisions ki, biensir, pou ranforsi lavwa de lafam morisienn dan lekonomi. Prezidant FCEM, Fam Chef d'Entrepriz Mondial, finn li koz lor pertinans sa konferans la. On va réunir toutes les informations que nous avons sur l'économie circulaire à travers les différents pays et publier un livre blanc que nous remettrons aux Nations Unies. Par la mem okazion, enn lakor prinsip finn signe. Sa dokiman la, li pou permet asterla a Lasosiasion Morisienn bann Fam Chef d'Entrepriz pou reprezant COMESA, Federation of Women in Business dan Moris. Lasosiasion Morisienn, so lobzektif, se ankouraz bann fam chef d'entrepriz afrikenn pou rezwinn rezo mondial sa lasosiasion la ki ena plis ki 5 milion manm atraver lemond. Emision Focus yer lor MBC ti koz lor bann inpak pandemi COVID-19 ek lager dan Likrenn lor Moris. Bann invite inn koz lor pri disik ki finn monte o nivo mondial, ki enn plis pou bann exportater morisien, ek lor responsabilite sosial bann antrepriz ki profitab. Dapre Minister Komers, model ekonomik inportasion bann prodwi avek enn ogmantasion 40 a 50 poursan, li depase. Lepwin dan sa reportaz la. Depi 2 an, bann ekonomi mondial pe sibir bann lefe pandemi, ek avek lager an Ikrenn, pri bann karbiran ek prodwi alimanter pe exploze, Moris, li pa epargne. Selon Rajiv Servansing, bann antrepriz prive ki profitab, zot ena enn responsabilite sosial ek enn rol inportan a zwe pou kontenir bann efe sa de kriz la. Bizin enn solidarite de lapar de sa bann antrepriz profitab la. Nou pa bliye, se gras a Wage Support Scheme ki finn mintenir lanplwa dan sa bann lantrepriz la pandan plis ki 1 an. Zordi, gras a sa led la, inn resi tenir lekou e azordi pe fer profi. Li pa zis enn kestion de zenerozite, li enn kestion de devwar de bann lantrepriz ki zot inn profit de sa depresiasion laroupi la, ki azordi bizin ena le retour de la manivelle. Le model d'import-export, le model d'investir dan linportasion e de le vann avek enn markup, enn margin de 40 a 50 poursan, li nepli marse. Bizin fer bann konsomater koumans ader a bann mark morisien. Selon bann otorite, bann sibsid ki ofer par Leta, ki finn resaman prolonze oumem ogmante, permet mintenir enn pri abordab de bann prodwi de baz ek osi gaz menaze, ek ainsi kontenir pouvwar dasa bann konsomater. Bizin sepandan minimiz bann inportasion, konsantre lor prodiksion lokal ek sanz bann abitid konsomasion. Nou bizin fer sertin bann sanzman, petet dan nou mod de vi, petet dan bann zafer ki nou manze, konsantre plis lor bann prodwi lokal. Donk, la sel solision pou enn pei kouma Moris, an se ki konsern lesans, se diminie la konsomasion de prodwi petrolie a Moris. Ok? Pena lot solision. E sa, nou ena bann alternativ. Ena car sharing oubien carpooling. Nou bizin koumans ouver lizie lor sa bann lezot mwayin pou fer fas a enn sitiasion dogmantasion de pri. Neanmwin, enn fakter pozitif a retenir de sa kriz la, se pri disik ki finn konn enn os plis ki 50 % lor marse mondial, enn bon nouvel pou prodiksion lokal. Enn liv disik, komansman lane, ti pe vann otour de 10, 11 cents per pound. Azordi, li ariv 18 cents per pound dan le pri di sik sur le marse mondial. Mo espere ki boukou sa bann later ki'nn abandone la, nou kapav rapidman remet sa sou kiltir. An sa bann tan de kriz la, ki direksion lekonomi morisienn pou pran? Tou pou deside le 7 zin prosin, dat prezantasion bidze 2022-2023. Lor souverennte Moris lor larsipel Chagos, Ghana inn redir so soutien a Moris. Osi, sa pei afrikin la oule ranforsi bann relasion ek partenarya pou fasilit bann esanz komersial, bann investisman ek kooperasion avek Moris. O komiser Ghana inn rann enn vizit kourtwazi a Premie Minis yer dan batiman Trezor dan Port-Louis. Charles Owiredu ek Pravind Jugnauth inn osi koz lor bann diferan lakor ki finn signe ant nou de pei e lor trete non-doub taksasion pou bann antrepriz. Se an out 2015 ki Ghana ek Moris ti sign premie lakor kooperasion pou promouvwar ek fasilit komers ant nou de pei. 7 an apre, toulede partner pe kont amelior zot relasion bilateral ankor plis pou fasilit klima biznes. Se seki resortir de vizit kourtwazi ant O Komiser Ghana, Charles Owiredu, ek Premie Minis Pravind Jugnauth. At the level of our bilateral relations, there have been some agreements that we've signed. O nivo bann relasion bilateral, finn ena plizier lakor ki nou finn signe. Nou finn sign enn lor bann servis aerien, nou finn egalman sign enn lor non-doub inpozision tax pou bann lantrepriz. Nou de labank santral finn osi sign de lakor pou atenie bann difikilte a seki nou bann lantrepriz pe konfronte. Pandan sa vizit la, Charles Owiredu finn reiter soutien infaib de so pei lor dosie Chagos. The International Court of Justice. Lakour Internasional Lazistis finn proklame ki Moris bizin gagn souverennte lor larsipel Chagos. Ghana ti bann premie pei ki finn aksepte ouvertman sa desizion Lakour Internasional Lazistis la. Nou finn donn lasirans a ou Premie Minis ki nou pa pou res la. Nou pou kontigne soutenir Moris ziska ou pei gagn souverennte lor bann zil Chagos, parski bann zil la, zot apartenir a Moris, se seki Lakour Internasional Lazistis finn dir. Bann diskision ti osi akse lor rankont bann sef deta pou reynion Commonwealth ki pou fer lemwa prosin dan Rwanda. Sa semenn la dan Parlman, depite Mahend Gungapersad ti koz lor peyman bann travayer dan bann sant karantenn. Zordi dan Pamplemousse, minis Lasante, Dokter Kailesh Jagutpal, inn donn bann presizion lor sa size la. Nou ekout li. Mo zis fer rapel le depite Gungapersad, eli de Grand Baie Poudre d'Or, sirtou kan limem li enn ex-fonksioner ki zame ena anplwaye fiktif. Mo pou explik mwa. Seki bann anplwaye, se bann personn ki finn rekrite dan enn exersis de rekritman, ki se bann infirmie, infirmier ki ti fini pran retret. E sa bann infirmier la finn rekrite, e zis o moman ki lepei pe soufer, lepei pe gagn plin de ka. Sa bann infirmie, infirmier la, nou bizin respekte zot, zot finn donn enn koudme pou travay dan bann karantenn, dan bann sant de sante. Misie Gungapersad ti ena pou atann, olie de fer politik lor lakestion de bann ofisie fiktif, dan ler, kone, dan Committee of Supply, li ti pou vini, li ti pou poz mwa bann kestion, mo ti pou donn li tou bann repons, kouma bann prosedir inn fer pou anplway sa bann infirmie, infirmier la, ki zot inn travay, komie inn pey zot, kifer inn pey zot, nou ti pou donn tou detay. Ziska ler mo pre. Me malerezman ki nou finn trouve, e zot finn fer enn walkout, zis pou pa tann repons, pou pa tann verite seki ena deryer tou sa, zot finn fer enn walkout, zot finn ale, e zis pou zot kontigne fer politik lor sa. Polytechnics Mauritius, avek kolaborasion Minister Lasante, pe propoz enn Diploma in Mental Health Nursing. Finn fer lansman sa nouvo kour la lor kanpis dan Pamplemousses. 51 profesionel lasante pou swiv sa kour la ki pou ed zot ankor plis pou bann swin psikiatrik dan bann lopital. 51 profesionel de lasante pou swiv enn kour an swin infirmie an sante mantal. Enn kour ki finn lanse par Polytechnics Mauritius lor so kanpis de Pamplemousses an kolaborasion avek Minister de Lasante ek du Bien-être. Sa kour la, li viz a reponn o bezwin krwasan de bann pasian an swin psikiatrik. Le diploma dans le mental health va beaucoup m'aider avec les patients, tout ça. Une nouvelle approche, tout ça, ça va me permettre à mieux me performer dans mon travail. Mo panse li pou benefisie tou bann ners e infirmie antie Moris, e pou zot kapav konsey zot lafami, bann pasian mem. Ena 51 personn du service civil ki pe partisipe dan enn premie tan, me atraver letan, nou pou ouver li pou bann lezot kandida kapav vini, e avan mem ki zot pe desid pou spesializ zot, zot petet ena enn lintere dan le mental health nursing. Zordi, le lansman de mental health pou bann nursing officers, se enn fason kouma nou empower zot, nou donn zot pli boukou dinformasion, pli boukou training, e sa permet nou, ankor enn fwa, adres tou nou bann, kouma nou amelior nou servis de lasante. A note ki sa kour la, li pou koumanse lasemenn prosenn ek li pou dire pandan enn an. Greening the SMEs, Improving SME Access to Green Finance ek Industrial Waste Management Cost Structure Review, se de rapor ki finn lanse yer par minis Soomilduth Bholah ek koordinatris Nasion Zini dan Moris, Christine Uutoni. Ti fer sa dan Balaclava. Sa de rapor la koz lor bann difikilte ki bann operater morisien gagne pou al ver prodiksion vert ek dirabilite e ena osi bann rekomandasion. Favoriz lekonomi sirkiler dan pei ek amelior konpetitivite ek rezilians bann antrepriz ek sekter manifaktirie finn fer bann rekomandasion dan sa sans la dan de rapor ki finn soumet a lotorite morisienn. Nou pe osi gete dan ki manier bann peti e mwayenn antrepriz pran konsians de lanvironnman e fer biznes dan enn green environment. Ankor enn fwa, ena boukou depans ki sak antrepriz, sirtou bann ki dan le sekter manifaktirie, zot fer pou zot kapav dispoz de zot bann waste, bann dese, et cetera. E se sa letid la ki finn demontre kot nou bizin met lanfaz, ki finansman pou bizin, pou nou kapav tackle sa bann problem la. E gete ki manier nou kapav adopte lekonomi sirkiler ki nou pe koze depi enn bon bout tan. Ototal, enn karantenn PME ek Business Mauritius finn partisip a sa seri letid la ki finn mene par Nasion Zini sou Partnership for Action on Green Economy, entre autres. Konferans nasional lor lekonomi sirkiler inn koumanse yer dan lotel Le Méridien. Trwa zour konferans ek workshop organize par Minister Lanvironnman. Lekonomi sirkiler konsern tou bann sekter e ena kouma objektif diminie bann dese ek gaspiyaz ek favoriz resiklaz, konpostaz ek enn meyer zestion bann dese. Bann mezir ki bann otorite inn pran pou akseler lekonomi sirkiler dan lagro-indistri ek teknolozi linformasion dan Moris finn aborde pandan sa konferans nasional la. Dapre minis Maneesh Gobin, avek COVID-19 ek bann lefe lager dan Likrenn, li inportan al ver bann pratik ki propoze par lekonomi sirkiler pou enn otosifizans alimanter. Minis Deepak Balgobin, so kote, inn met laksan lor inovasion ek teknolozi, resiklaz bann dese elektronik pou redwir anprint ekolozik. Zordi 26 me, se fet Lasansion pou bann kretien. Asansion, se kan Zezi finn mont dan lesiel 40 zour apre Pak. Lasansion, se enn fet kretienn ki selebre 40em zour apartir Pak. Li mark dernie rankont Zezi avek so bann disip apre so rezireksion e so elevasion o siel. Asansion exprim enn nouvo mod de prezans di Kris ki nepli vizib dan lemond teres, me li res prezan dan bann sakreman. Li anons osi veni Sintespri 10 zour pli tar e formasion Legliz a lokazion fet Pantkot. Dan plizier pei, zedi Lasansion li enn zour konze piblik. A note ki pou kristianism, Asansion konsern inikman Zezi Kris, alor ki Asonpsion dezign lamonte o siel Lavierz Mari. E laswit sa zournal la, se apre sa poz la. Bann nouvel deor, 11 ti baba inn mor yer swar kan dife inn pran dan enn lopital dan Senegal. Finn kapav sov trwa ti baba, ti fek inogir sa lopital la, selon lapres lokal. Dife la finn provoke par enn kour sirkwi e dife la inn propaze bien vit. Les nou get aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, ena enn divan leze lor nou rezion. Bann previzion, letan pou bon zordi tanto, tanperatir minimal pou varye ant 16 ek 23 degre. Apre ti lapli boner demin gramatin, lor bann terin eleve, pou fer botan pandan lazorne, tanperatir maksimal pou varye ant 24 ek 30 degre. Divan pou leze ek variab pandan lanwit e pou soufle depi lesid demin a 15 kilomet er. Lamer pou move andeor resif avek bann vag 1 met 50 oter. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.